Bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango babe dongo lasu. O dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe lasu labonba wenge di malalongo mwenge mpete mwa mundi ma Sion. Nomba bebuya beba na mulombi na mutoba. Ndeso na ponda ditata langa mwenge ma David ebuya na mwalalu na mi lalo. Mpete mwa mundi ma Sion tika umse wende diwiso o loko sesa mule mate. Pete mwa mundi ma Sion timti mambo wawa seji talandota munyenge na manangano wawan mwaye mwelolombe Sion busa munmuititi suwe dalondo simo mwemba na angeli. Pete mwa mundi ma Sion timti mambo wawa seji talandota munyenge na manangano wawa. Ndota mnyenge awa Sion. Sion nyadikaki ndedikaki lambale onyola wase na onyola moi. A Sion sibeya tobiso tongwa ne ala sango na ojabanela mo diwele onumsele okengengao bedidi ba manyengu mamengele biso oyene pasi odinala Yesu Kristo. Amen. Mwenge mwa David ebuya na mwalalo na milalo o njika bwam na munyenge yeno kebo na sango balatane uma iwo yende bia na jokila bwamo mulopo di masule ye o masedu ma ahon mena mama sibeye obanga bwambotao bia na mayiba ma Hermon mama ko omidongo ma Sion ebanja utende Yehova ama bolano bonam na lunge na tena o bundea. Amen. Bona tete na bona yeye. Jitala ngedi di malangate mienge ma David. Tonanika di makwala nona mienge disima nongomo ka mienge o kambale mitengene o longobe. Nde mwenge ma David te. Mun momu pepe mwenge mwa londo etunte longela sunin wase lenonde londo. Nde biana di mapo na momene kata ponda su nya longe ke longela sumo letende londo. Na longi so na ponda mwena jita lasu di malongo ndemo di masenga pendemo oponda mo akatino. Kem mwenge mumale ebiso munyenge mwa Sion. Nde Sion etitibu kate mnyenge ke di makata. Nyana mnyenge mwa Sion mabote ande onin wase. Didi mbia tom na Sion yende polo sawo maema sobenin wase oweni tete momena bangno momene dina. Opula liele muya umao na kwali sanela bisona. Ombusao di malabene Sion poni pepe. O dijanda abandolo. Numene yala di uno senga oweni ebisa beno bisona tete ama namse weni bona bato bakoto meno odinalao. Weni beno kabona nyango esele na mun mwendi. Mututele biso. Uwasa bene jalatane la bona nyango. Disibepe jalatane la di baso. Di kwa di tena oweni babato balalu bakotom nodinala tete ye na babo.
di wase na mote anongene dongo dinala tete nde besepe na dikaki laye ni hala di wele londa ebanja akwadina otende mo amaluma no bonambwao na lunge nde na tena o bindea. Anamse yalau o Kristo Yesu sangu. Amen. Tetena mabolawa masoma onyola bonbunya bandedi na onyola yene yala lunge demo o milema masu na dibi ebe mote munango nde na dibi epebe bonani yangu na mbaki nin kana yete na dititi na di wele ebe bonani yangu ke dititi nde biso beseba na bongo abeya biso din jabea odangwane biso mwemba nelongango wongwane na diwele o busi se otete na sunje na ye owa ewele pela tabiso ibidangwiri basu na tena osu o Kristo Yesu sangu. Omboya tobo mikusa na bana banywe abeya mambo amasu na mabele nde owa okengenge na ombale nde onyola babe na ba makotome kakwala labu dina longo mwemba mwaluba ate sangisemone yemango sangisemone na mango obole bana bongo na basibola pe mambo kaponda bwambwa wase de kaponda kengenge na mienge moya lango o dinala Yesu Kristo. Telewinda monyo moya bese moya umongo mubiane na tomo pimbea onyola jene la mambo manin wase na kwande wadnala tete muna na mudimu sangi. Amen. Iyo valuba momene agbese binyo munyenge bunbunya. Amen.